Wah, lihat teman-teman. Wah, yang ini ada tembak-tembakan bubble gun. Wah, mantap, warna putih. Wah, keren sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada tumpukan mainan tembak-tembakan yang berwarna-warni, penuh dengan lumpur. Lihat teman-teman. Wah, sangat berlumpur sekali. Widih, wis. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Wah, lihat sudah punya keranjangnya. Wah, yang ini berwarna merah teman-teman. Wah, keren sekali. Wis, yang ini warna biru. Wah, widih, yang ini warna hijau. Keren sekali teman-teman. Wah, ini warna kuning. Mantap. Widih, yang ini warna kuning. Wis, keren sekali. Wah, yang besar ini berwarna biru ya teman-teman. Wah, tembak-tembakannya berlumpur sekali. Lihat teman-teman. Wis, kita kumpulkan. Setelah ini kita bersihkan. Wah, lihat tangan kakak berlumpur sekali teman-teman. Widih, yang kuning ini keren sekali ya teman-teman. Wah, kita ambil yang biru dulu. Wah, sangat berlumpur. Widih, yang kuningnya berlumpur sekali. Wah, sepertinya mainan topeng teman-teman. Sangat berlumpur. Warna kuning, taruh keranjang. Oke teman-teman, sebelum kita lanjutkan mengumpulkan mainan ini, jangan lupa teman-teman tekan tombol like dan tekan tombol subscribe-nya ya. Oke, kalau sudah kita lanjutkan. Wah, ada mainan hewannya juga, tapi sangat berlumpur. Lumpurnya warna hijau. Wehehe, keren sekali. Widih, yang ini warna biru. Wah, yang ini warna merah. Mantap. Wah, yang ini warna kuning. Wih, keren sekali. Widih, sisa satu lagi, jangan ketinggalan. Wah, ini warna merah teman-teman. Mantap. Wih, lihat teman-teman, semua mainannya sudah terkumpul. Ayo kita cari air bersih dan kita bersihkan. Let's go. Wah, sudah ada air bersihnya nih teman-teman. Wih, sangat jernih sekali. Wah, wih, sangat berlumpur sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan dulu. Wah, kita ambil yang warna kuning ini. Wah, syah, kita bersihkan sampai bersih. Wih. Wah, sudah bersih sekali teman-teman. Wadidaw, yang ini ada MV40 teman-teman. Wah, keren sekali. Warna hitam. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wah, kita ambil yang ini. Warna biru. Wah, sangat berlumpur nih. Kita bersihkan dulu teman-teman sampai bersih. Wih, sangat berlumpur. Wah. Wah, sudah bersih sekali. Lihat teman-teman. Wih, yang ini ada M4 gun. Wah, keren sekali M4 gunnya. Wah, mantap. Warna hitam. Wih, taruh sini. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wih, sangat berlumpur. Syah, kita bersihkan. Ini warna merah. Yes, mantap. Wehehe, sudah bersih teman-teman. Wadidaw, yang ini ada pistol cowboy. Wah, mantap. Warna putih kombinasi biru. Keren. Wah, yes. Widih, kita pilih ini teman-teman. Warna kuning. Wow, sangat berlumpur. Widih, kita bersihkan dulu sampai bersih, sampai kinclong. Wih, sangat berlumpur. Wah, sudah bersih teman-teman. Wadidaw, yang ini ada topeng robot Transformers. Mantap, warna merah. Wih, keren sekali. Transformers, taruh sini. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wih, lihat ada yang warna merah. Wah, sangat berlumpur. Kita bersihkan dulu ya sampai bersih. Wah, sudah bersih sekali teman-teman. Wih, wehehe. Yang ini ada palutor. Wah, keren sekali.
Wah, mantap. Taruh sini. Wih, kita ambil lagi teman-teman. Ada warna kuning. Hei, kita bersihkan. Syah. Sampai bersih. Wah, sampai kinclong. Wow, sudah bersih. Yang ini ada pistol Glock, teman-teman. Wah, keren sekali. Warna hitam. Mantap. Taruh sini. Wah, kita ambil lagi teman-teman. Kita ambil warna hijau. Wih, warna hijau nih. Kita bersihkan dulu. Wah, sampai bersih. Wih, masih belum bersih teman-teman. Wah, sudah bersih. Wadidaw, yang ini ada kereta api lokomotif. Mantap. Pop. Wih, warna biru. Taruh sini. Wah, kita ambil lagi teman-teman. Ada warna merah. Hai, kita bersihkan dulu. Sampai bersih. Wow, sudah bersih. Ternyata yang ini ada teropong tentara, teman-teman. Wih, teropong tentara. Wah, mantap. Taruh sini. Wah, kita ambil lagi teman-teman. Ada warna hijau. Wah, kita bersihkan. Sampai bersih. Wow, sudah bersih sekali ya teman-teman. Yang ini ada hewan jerapah. Wah, giraf. Mantap. Warna coklat tutulnya. Taruh sini. Wih, kita ambil lagi teman-teman. Wah, ada yang warna kuning dan biru. Wah, kita bersihkan. Wah, ternyata ini granat teman-teman. Wah, terlempar. Wah, meledak. Mantap. Warna hitam. Taruh sini. Wah, kita ambil lagi teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Ini ada yang warna biru. Syah, kita bersihkan dulu. Wow, sudah bersih sekali ya teman-teman. Yang ini ada pistol Glock. Wah, mantap sekali. Wih, warna hitam kombinasi hijau. Taruh sini. Wah, sisa satu lagi nih. Syah, kita bersihkan. Wah, yang ini ternyata pisau polisi teman-teman. Wah, untuk membasmi penjahat. Syah. Wah, keren sekali. Warna hitam. Widih, lihat teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Oke teman-teman, terima kasih ya teman-teman sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Oke, bye-bye di next episode berikutnya teman-teman. Dadah.